Koj tsis noj fawm? Ub, tus tsis siav xwb. Tsis tau xav muaj tso no. Tsis tau siav npaum twg na, muab tso rau hauv no kom nws siav siav mam noj. Tus no yog peb xav mas xav Đà Nẵng.